HER हर उसके WET wet गीला her hair is wet उसके बाल गीले हैं DRY dry सूखा her hair is dry उसके बाल सूखे हैं BOY boy लड़का UP up ऊपर The boy is going up लड़का ऊपर जा रहा है DOWN down नीचे The boy is coming down लड़का नीचे आ रहा है STONE stone पत्थर HARD hard कठोर The stone is hard पत्थर कठोर है FEATHER feather पंख SOFT soft नरम The feather is soft पंख नरम है BALL ball गेंद BIG big बड़ा Here is a big ball यहाँ एक बड़ी गेंद है SMALL small छोटा Here is a small ball यहाँ एक छोटी सी गेंद है EGG egg अंडा BROKEN broken tooth The egg has broken अंडा टूट गया है WHOLE whole पूरा The egg is whole अंडा पूरा है